sebelum kita main, tolong like video ini dulunya. Dan jangan lupa subscribe supaya aku lebih semangat main Baby Bus. Oke deh, langsung saja kita mainkan gamenya. Ensiklopedia Pina. Pilih binatang yang kamu suka. Kerajaan burung. Hai, aku Kiki. Burung-burung ini adalah temanku. Ingin bermain dengan siapa kamu sekarang? Elang. Ini adalah seekor elang. Dia mempunyai paruh seperti pancing. Di manakah elang-elang itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Elang hidup tinggi di puncak pohon. Anak-anak elang itu sedang belajar untuk terbang. Anak elang itu sedikit takut. Ibunya memberi semangat untuk terbang. Oh tidak, anak burung elang itu jatuh. Tarik anak elang itu. Jangan benturkan ke pepohonan. Aduh, nyangkut di ranting pohon. Astaga, kejatuhan apa tadi? Kasihan banget anak elang ini. Ayo semangat elang kecil. Kamu pasti bisa mencapai puncak. Bruh. Ya ampun, ada aja halangannya. Kita singkirkan burung-burung pengganggu ini. Wow, anak elang itu akhirnya belajar cara terbang. Kerja yang hebat. Elang itu datang ke laut untuk mencari makanan. Pastikan agar menemukan ikan ini. Wow, elang itu sungguh cepat. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dia menangkap seekor ikan. Fantastik. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dan ikan lainnya lagi. Pastikan agar menemukan ikan ini. Wow, elang itu sungguh cepat. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dia menangkap seekor ikan. Fantastik. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dan ikan lainnya lagi. Hebat, ada banyak ikan. Dapat banyak ikan. Ayah elang telah menemukan banyak Waktunya sekali kita kasih makanan. makan anak-anak elang itu ya. Semua anak elang telah memakan makanan mereka. Mereka senang sekali. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Elang. Kita Lain kali sudah kita bermain bermain dengan lagi. burung elang. Sekarang saatnya kita bermain dengan burung lainnya. Let's go. Ini adalah seekor walet. Dia mempunyai ekor seperti gunting. Di manakah walet-walet itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Walet hidup di bawah atap. Sarang itu terlalu kecil untuk bayi-bayi walet. Mereka membutuhkan sarang baru. Kami membutuhkan material-material ini untuk membangun rumah Ayo baru. kita bantu burung walet menemukan bahan untuk sarang yang Tanah baru. liat. Bulu. Cabang. Tanah liat. Bulu. Cabang. Kami telah menemukan semua material yang dibutuhkan. Menakjubkan. Ayo bantu walet-walet itu membangun sarang.
Wow, betapa cantiknya sarang baru walet itu. Ayo kita hias sarang baru itu. Bulu-bulu bisa membuat sarang menjadi lebih nyaman. Letakkan bayi-bayi walet ke dalam sarang. Walet-walet suka memakan serangga. Lezat sekali. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Walet. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor tukan. Dia mempunyai paruh yang sangat besar. Di manakah tukan-tukan itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Tukan-tukan hidup di dalam pohon di hutan. Lubang ini sedikit kecil, berbesar agar tukan bisa tinggal di dalamnya. Rumah baru yang menakjubkan. Bayi tukan menetas, ayah tukan keluar mencari makanan. Tukan suka berlari dari cabang ke cabang lainnya. Dan dia suka memakan buah-buahan kecil. Bantu dia menemukan buah-buahan kecil. Ketuk cabang yang kuat agar tukan bisa melompat ke depan. Hati-hati. Hanya melangkah di atas cabang yang kuat. Menakjubkan, ayah tukan telah menemukan banyak sekali makanan. Anak-anak burung itu. Ayah tukan telah membawa banyak sekali makanan lezat. Bayi-bayi tukan sedang menikmati pesta besar. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Tuh kan? Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor angsa. Dia mempunyai leher yang sangat panjang. Di manakah angsa-angsa itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Angsa hidup di antara rimbunan alang-alang di tepi danau. Anak-anak angsa menetas.
Anak-anak angsa itu sedang belajar berenang dengan diasuh induknya. Oh, anak-anak angsa nakal itu berlari-larian. Suruh mereka kembali. Jangan berlari-larian. Oh tidak, seekor elang datang. Halo elang itu. Induk anak-anak angsa melindungi anak-anaknya. Kerja yang bagus, elang-elang itu diusir. Ketuk anak angsa untuk membuang yang tidak diinginkan. Terasa jauh lebih baik sekarang, tapi masih belum sepenuhnya bersih. Terima kasih, anak angsa itu jauh lebih bersih sekarang. Angsa-angsa terbang ke selatan selama musim dingin. Mereka terkadang terbang membentuk formasi V dan terkadang dalam satu garis lurus. Anak-anak elang kelaparan setelah terbang lama. Mereka sudah kenyang dan cukup kuat untuk terbang lagi. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Angsa. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor merpati. Dia selalu mendekut. Di manakah merpati-merpati itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Merpati hidup berkelompok. Merpati itu akan mengantar surat. Beri cap surat itu. Bukan yang ini. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Merpati mengirimkan surat melalui rute tetap. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Merpati mengirimkan surat melalui rute tetap. Surat itu harus dikirimkan ke sini. Masukkan surat ke dalam kotak surat berwarna sama. Kerja yang bagus. Merpati pos telah mengirimkan surat dengan benar. Ayo, kita beri makan mereka.
sudah kenyang dan bisa melanjutkan mengirim surat. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Merpati. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor nuri. Dia mempunyai bulu yang cantik. Di manakah nuri-nuri itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Nuri hidup di lubang-lubang pohon di dalam hutan. Bayi Nuri menetas. Ayah Nuri senang sekali. Bulunya banyak tanahnya karena bermain di lumpur. Ayo, kita bersihkan. Wow. Wow. Ayo kita pasang beberapa bulu yang indah untuk Nuri itu. Wow. Wow. Cantik sekali. Wow. Nuri bisa menunjukkan apa yang kita ucapkan. Ayo, kita lihat dia beraksi. Aku ingin yang ini. Apel. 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 Nuri itu Wow. sungguh keren. Aku ingin yang ini. Topi. Tape. Tape. Hai. Aku ingin yang ini. Cherry. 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 Nuri itu sungguh keren. Aku ingin yang ini. Jeruk. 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 Aku ingin yang ini. Bola. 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 Wow, Wow. menakjubkan. Ayah Nuri membawa beberapa makanan untuk bayi-bayinya. Mereka kenyang dan tenang. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Nuri, lain kali kita bermain lagi. Hore, kita sudah mengenal banyak jenis burung. Gimana? Lucu-lucu kan? Kalau begitu sampai di sini ya videonya. Terima kasih. Sampai jumpa. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dadah. Pilih binatang yang kamu suka. Hit the subscribe button.